2014, unda cu a pasa e ley di calidad di cuido di salud y for di esaki lo mester tin un kwaliteitsinstituut pa garantisa cu tin calidad den cuido. Nos a ser ricibi door di e director, cu ta señor Jabert Dijkhoff, cu su personal, y el a haci un presentacion tambe na nos y mustra cu en berdad e ta den e proceso cu despues cu a pasa e ley, despues di te na aña 2019 a sigui cu e proceso en todo caso pa asina implementa e ley akinan, unda cu a institui e bo ta bisa, e instituto akinan di calidad, cu ainda no a full independiente manera cu e lo mester ta, cu ta ainda e ta cay bou e Directie Volksgezondheid. E lo mester bira un sui generis, esaki ta den proceso y actualmente ta bezig ta evalua tur e diferente vergunningen cu mester duna na e diferente profesionalnan cu ta bin den cuido, cu ta bin haci trabounan na Aruba, mediconan. Ta check e registracion di AruBIG, no? Esey tambe ta un ley cu nos a pasa, e ley di Aru di BIG cu nos a pasa na den parlamento, cu ta registra tur e professionals, caminda cu ora por garantisa e calidad tambe di profesionalnan cu ta duna cuido na Aruba. Y actualmente ta bezig cu esunnan tambe cu ta bin di e paisnan, bo ta bisa for di Hulanda, pero tambe di paisnan den region, dus studiantenan, personanan profesionalnan cu caba nan studio cu ta registra e ora tin un, bo ta bisa, tin un forma di traha y awoki nan ta haya nan, bo ta bisa, nan vergunning. Sin embargo, no tin e parti di renovacion, mester wordo ainda concretisa pa asina un dado momento nan por sigui nan haya nan, bo ta bisa, nan puntuahenan pa asina nan por keda mantene nan licencia. Y esaki ta den proceso y ta importante si pa continua cu e trabou cu semper a wordo haci. Y awoki locual cu ami ta enfatisa ta e cooperacion entre diferente stakeholders nan y a comprende cu tin un kwaliteitsraad cu ta consisti di diferente stakeholders cu ta bin hunto pa asina discuti y elabora te cuanto e normanan, protocolonan cu mester tin y tur e diferente cambionan cu mester tin. Y esey ta hopi importante tambe pa garantisa esaki, e derecho di pashent, cu ta hopi importante. E ta importante cu ora un pashent yega pa asina e tin mester di cuido, yega serca un dokter, yega un specialista, e por haya e cuido aki di calidad. Y tambe si e no ta di acuerdo cu esaki, tin cosnan cu por pasa cu un pashent no ta contento, pero e mester sa unda por bay.